cette balade. C'est une de mes préférées. D'hiver. C'est une de mes préférées d'hiver. C'est comme on ne peut pas faire beaucoup d'allure. Il paraît qu'on peut aller à droite là. Vous avez déjà fait? Allez, on essaye. On n'a pas fait, je vais essayer. Ah. Vas-y, si tu veux. Les premiers deviendront les derniers. Ah. Ça, tu veux carrément faire? À droite, là? Attends, je sais pas si j'avais passé. Mais, moi, je vais pas trop, pour être honnête. Je trouve ça quand même très... Pas passé ça. C'est très raide, hein. Regardez. Quand tu as envie de descendre. Oh là, il y a des cailloux, hein. Oh là là. Oh là, il y a de la caillasse, hein. C'est bon, c'est bon. Vas-y, c'est bon. Come on. Ouais, ça va être compliqué aussi. Oh, oh, Non, oh. non plus. Je crois que c'est pas bon. On fait comment? On tourne? Et en plus, il y a des gros cailloux, cette glace. Ah, c'est bon. Doucement, doucement. Oh, oh, oh. Attends, je vais voir si je vais passer là, mais... Attends. Si on descend, on vient là.